Yar baade zai añára hoóide beggúne añára ettefak ói, ettefak ói. Ettefak ói hoóde yián óilde hotá. Hotár uore ettefak ói no fare. Ettefak óite honókkan ekcon ore samne diya fore. Añára zedún ham gorí Ruáingga dec bidecót ór, eçé ór, decór bútore ór, baáre ór, aijja 70 bosóror mazé añára zedún ham goijjí, beggúne ettefakor zubanor awaz diyí, ekconor mazé añára honikka no aiyí. Yar mani añára beggúne NGO r ham goijjí. So, ei political movement ziba asé, iba añára no gorí félailam hoilé misá no óibo. Kessú kessú tákile. Beci muckil óibo, asé dé. Kiyá, e political movement mani añára ham gorón, thaime thaime honókka din ailé din no falon gorón. Honókkan issue ailé ekkán statement lekón, uggúa media mazé interview don, thaime thaime conference ot zai hotá hon, yián political movement no ze. Rohingya koumottú lagedde need ki asé? Fottí zon zon córottú dhoóñr, burá óite hoiccá foijjonto, maiyafuain óite morotfuain foijjonto, one añár Rohingya koumor demand ki asé, interest ki asé, zibáye añáráre kuza kupru gorér, íbaye zane né? Bollokot, mahallat, somazor mazé fottí zon zonottú ki lagedde hóborgiri gorér né? Hóborgiri no gorí zodi trust build no goróttu tákile, communication no goróttu tákile, manúic zibá uore zaiyóre represent gorí hotá hoór, íbare honikka manibo no ze? No manibo. Toi yar age zedún leadership aiccé, iín beggún añára lot faiyí de up to down. Up to down mane óttu ukkotta attuare mu appu on secretary banai félaiye, lamai hoódde añára ham gorír. Endilla soille de, endilla leadership zodi Rohingyattún abar óttu tákile abar fél zaiyum. Hoilla ówa foribo, sabbor logottún ehón kemp hísabe. Fara hoilé céruattún, mahallattún, manúic ókkol basi loi, entu age mahallare kuza furu gora foribo. Age sabbor logore kuza furu gora foribo. Yar baade member logore kuza furu gora foribo. Yar baade kempore kuza furu gora foribo. Yar baade zai fura kempore kuza furu gora foribo. Iba óilde down to up leadership. Añára saiyum de down to up leadership, up to down leadership añára no saiyum. Rohingya koume añárare instruction de de. Folana ham goró goi instruction de dilla leadership añára no saiyum. Añára honnán saiyum? Rohingya koumor somaze hoódde hotá yián, ó zibá uore zaiyóre represent gorí hotá hoibo, éilla leadership añára Rohingya koume saiyum. Éilla leadership zodi óttu tákile fottí uggúa koum itminan óibo, Rohingya koume buzí faribo, aññí ziyán sair yián íbaye hoódde. Ettá mazé na, one zodi awaz dódde tákile, fura koume húñt gorí awaz di uçíbo. Toi baade power óibo de, ar noóile power no óibo de. Yar baade zai añára aijjó dekír, añára ek báiye arek báiyore weapon gorát táki. Weapon gorá hoóde yián goró, osubida nai, añára yián kobul goríbolla toiyar así. Walekin nizoré nize thík goríbolla yó toiyar táa foribó. Dui lombóror mazé zai, añára ehón foijjonto añára Rohingya koumor mazé añára dekír de, honó zagar mazé fañszon manúic boiccé, zibá senior asé, íbaye ze ekkán position yián loi boi táke. Mogor añára ehón yiánoré saiyum, ziín añára young generation ókkol asé, Rohingya koumor future ókkol asé, ítarare théli dom umikká, añára fisé ítarare advice gorí, añára ítara fisóttun mocuwara di, ítarare backup di. Ziín young ókkol asé, hoiccá hoiccá ókkol asé, ítarare mouka no dódde tákile, ítarare de ham no goráidde tákile, umikká future no bonibo.